Setiap rèng lakè' alako, setiap rèng binè' aladhinè lakè dâri abâ-kombâ, amassa, asapowan, maka sadhâjâ berbentuk ghânjhârân. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Luqmatan yadha'uhar rajulu fi fammi zaujatihi shadaqah." Saompa'an dâri orèng lakè' sè èbâghi ka rajina, otabâ saompa'an raji sè adhâ'âr dâri hasèl lakona lakè, nèka bernilai shadaqah mongghu Allah Subhanahu. Rèng binè' abâ-kombâ, rèng binè' asapowan, rèng binè' ara-kora, maka setiap cap-cap papello sè ghâgghâr dâri sampèyan dhâddhi tebbhusna dhusana è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' sèttong bâkto Kanjeng Nabi asholat duha, dâri masjid aghâr bhubhârâ. Sareng sahabat èparèksanè, "Mè' aghâr, ya Rasul, bâdâ ponapa?" Dân ghulâ andi' emmas, andi' dirham, andi' dinar èsabâ' è bâbâna tèker. Dhâddhi tako' capo' è teppan hisab, bi' dân ghulâ èkaloppaè ta' èsadhâkaaghi, kala' dhuli molè kèng èsadhâkaaghi. Mon teppa' ka ghulâ bi' sampèyan, pas abhâjâng ka masjid dhuli molè, bânnè masalah nga' nèka, palèng dompèt cècèrè lowar tako' èsalongkar bi' binè' èpatadâ' pèssèna dhâggi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada salah satu kitab namanya Niyatut Tazawwuj yang dikarang atau ditulis oleh As-Sayyid Abu Bakar Shahibus Sakran. È dâlem kètab ka'dinto ènyata'aghi bahwa orèng akabin, akadhi Mas Ahyar nèka mangkèn, nèka ta' korang dâri 26 niyat. Mangkanya, karena perkawinan ka'dinto merupakan ibadah, maka sè ta' nèng bhunten kodhu èparhatèyaghi, ibadah bân sè ta' ibadah nèka èbhidhâ'aghi kalabân niyat. Dân ghulâ ta' mungkin ngabâlâ 26 niyat, kèng saten bhunten ghulâ madâpa'a lèma', mandhâr sè lèma' nèka bisa èkaniyat sareng Mas Ahyar sareng Mbak Intan, bân sadhâjâ sè hadir sè ghi' ta' akaluwarga, pola kasokan akaluwarga'a, otabâ sè la akaluwarga pola nambâ'â polè bingkèngan sè ka'dinto. Yang pertama, ulama menyatakan kalau ada orang berkeluarga, la èbhuto tok bhâi mantan. Jhâ' lakar sanèka mantan, yâ molaè ghi' padâ tengnga sampè' toju' ta' ambu sakalè sè èbhuto. Ghulâ ollè 2 jam haram bâgi sèttong adâ' moto sakalè. Yang pertama yang harus diperhatikan orang berkeluarga itu niatnya kodhu niyattaghi ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, Mas Ahyar, ngghi. Bâghellâ' ato'-koto' mantan. Jhâ' rèngan marè ngènep è tèmor samalem. Aslina mon ka ghulâ ta' kèra penting, nè. Jhâ' rèngan mon ka nèka ngèdingngaghi penata acara hibur la cokop. Acara yang pertama adalah pembukaan. Kedua, acara inti. Ghânèka saos la cokop mon ka Mas Ahyar iki. Jadi yang pertama, orang menikah itu yang harus diperhatikan adalah niat. Bahwa akabin ka'dinto semata-mata kèng ibadah ka Allah, dan setiap proses yang berada di dalam rumah tangga kabbhi bhâkal dhâddhi nilai ibadah ka Allah. Setiap rèng lakè' alako, setiap rèng binè' aladhinè lakè dâri abâ-kombâ, amassa, asapowan, maka sadhâjâ berbentuk ghânjhârân. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Luqmatan yadha'uhar rajulu fi fammi zaujatihi shadaqah." Saompa'an dâri orèng lakè' sè èbâghi ka rajina, otabâ saompa'an raji sè adhâ'âr dâri hasèl lakona lakè, nèka bernilai shadaqah mongghu Allah Subhanahu. Rèng binè' abâ-kombâ, rèng binè' asapowan, rèng binè' ara-kora, maka setiap cap-cap papello sè ghâgghâr dâri sampèyan dhâddhi tebbhusna dhusana è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa kèng bâgiyân lako ra-sara, Bapak Ibu. Ta' osa kèng ra-sara. Ada salah satu kitab namanya Adabul Mar'ah. Neng kètab nèka èsebbhuttaghi, rèng lakè binè nèka jangankan kèng pas kadhi ghi' bhuru alako, mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ghârighi' dâgghâ dhâddhi pol-empol kabbhi ka sabânnè. Kèng rèng lakè' negghu' ka tanangnga sè binè' saos, "Tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima." Ghân tanangnga sè lakè' negghu' ka tanangnga mantan binè', maka dhusana nèka ngacapak ghâgghâr persis bân ghilina aèng. Nèka ghân tanang negghu' tanang. Èterrossaghi polè dâlem kitab Adabul Mar'ah, mon sampè' bâdâ orèng binè' pas nyèyom ka adâ' ka lakèna, maka fadilana padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Nèka bânnè karo mantan anyar, makè bâ'-obâ' bi' bhibbhi' bâmbâ nèka padâ, ghi. Mangkana molaè dâri kanto dhâggi' sarè balakè' toko bâdâ è alas, pas tegghu' cèthagghâ pasekken. Pas nyèyom rot-serotot. Moghâ mon ta' dâgghâ maurip jhâ' ambuwâghi. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad, kowa. Apana polè balakè' lakar la celleng, asli cè' aswaddhâ kaènggi. Mon sampè' rèng binè' bângal mènta ka adâ' ka sè lakè', bânnè karo padâ bi' nyèyom Hajar Aswad, tapè ca'èpon ulama fadilana padâ bân aziarah ka Mekkah, bân aziarah ka Madinah. Dhâddhi padâ bân sè nyalasè dâ' makamma Kanjeng Nabi bhârângan. Sè pentèng mènta ka adâ'. Kadhi napa carana? Iyâ jhâ' mangkèn la marè ngajhi kèdhi' tinggal ngoca' sè binè', "Ka', terro mènta ater, dâ' emma' lè', terro entara ka Mekkah Madinah." Sè lakè' pènter nyambit, apana polè ka Mekkah Madinah, lè', makè la ka Hongkong èpadâpa' èko. Kol 8, jâ, kol 12 pajâgâ'ân polè. Pola jâ' mangkat ka Mekkah Madinah sakalèyan aghi', Ka'. Mayu, lè', jâ' molè neng dissa passa, yâ. Sobbhu masjid atarhim, "Shalatu wassalamu alaik." Sè binè' rèng ngèdhing kaadâ' pas ngoca', "Wong kita abhujâng sobbhu, pola jâ' mangkat sakalèyan aghi', Ka'." Sè lakè' ghâr-ghârân tadâ', lè', tompes pesawat, èko. Jâ' rèngan ka Mekkah, mon ta' nompa' pesawat, nompa' apa, Bu? Lah, ini rangkaian ibadah. Jangankan perkara sè laèn dâri kalakowan sè berrâ', sampè' neng-enneng arèng lakè' bân rèng binè' ketika èniyati ibadah ka Allah, kabbhi dhâddhi nilai ghânjhârân. Nèka sè partama. Mangkana ulama messen, sènga' orèng akaluwarga. Sè partama sè ta' nèng bhunten èkalako kaulâ panjhennengngan, kodhu niyattaghi ibadah ka Allah. Sè nomer duwâ', kaulâ panjhennengngan akaluwarga kèng ittiba'an li Rasulillah, noro' lalampan ngèrèng sonnah-sonnahèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto manossa biyasa. Kanjeng Nabi ka'dinto padâ akaluwarga. Bhâdhân kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan akaluwarga kèng ngèrèng sonnah-sonnah lalampan-lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Kalau keluarga mengikuti Rasulullah, maka ca'èpon ulama, carana akaluwarga kodhu ngèrèng tatanan akhlak cara sè ampon ècontowaghi sareng baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Kanjeng Nabi nèka dâ' rajina sè asma Sayyidatuna Aisyah. Nèka kan omorra kacèk jhâu. Ngodâ, ngodâ'ân rajina jhâu. Cuman meskipun rajina nèka bâdâ è bâbâna secara omor, dalam tarikh diceritakan Rasulullah ta' toman langka. Jangankan dari tingkah laku, dari dhâbuwân saos ta' pernah manggil Asma secara langsung. Makanya Rasulullah itu memanggil Sayyidatuna Aisyah dengan sebutan, "Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan." Dari ahmar. Mon ghulâ bi' sampèyan kan ngolok ka binèna kan jujur kèng masakè'. Polana sè binè' ta' konèng, pas èolok dâmma kakèlang gitu. Nèka nyamana jujur kèng masakè'. Orèng mola dâri lèsan nèka ta' langka, secara kalakowan nèka ca'èpon ta' langka. Lah, itu contoh baginda Rasul. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Ghus-bhâghussa sampèyan kabbhi nèka orèng sè palèng bhâghus dâ' ka kalowarghana, lakè ka binè, rèng seppo ka ana'. "Wa ana khairukum li ahli," bân sèngko' orèng sè palèng bhâghus ka tang kalowarga. Makanya tidak heran kalau pada hadis yang lain Rasulullah menyatakan, "Baiti jannati." Kehidupan Rasulullah secara ekonomi nèka tadâ', Kanjeng Nabi nèka ta' ngaghungè arta. Tapi dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin èdhâbuwaghi, Kanjeng Nabi nèka ta' ollè èkoca' mèskèn bân ta' ollè èkoca' fakir. Secara akhlak nyamana korang ajhâr. Karena Kanjeng Nabi nèka soghi, kèng Kanjeng Nabi ka dhunnya nèka ta' endâ'. Bahkan sampè' Gunung Uhud ètabârraghi dhâddhi emmas, kèng Kanjeng Nabi ta' kasokan. Setiap andi' arta Kanjeng Nabi nèka pastè èparèngaghi. Sampè' sèttong bâkto Kanjeng Nabi asholat duha, dâri masjid aghâr ghubârâ. Sareng sahabat èparèksanè, "Mè' aghâr, ya Rasul, bâdâ ponapa?" "Dân ghulâ andi' emmas, andi' dirham, andi' dinar èsabâ' è bâbâna tèker. Dhâddhi tako' capo' èteppa'na hisab, bi' dân ghulâ èkaloppaè ta' èsadhâkaaghi, kala' dhuli molè kèng èsadhâkaaghi." Mon teppa' ka ghulâ bi' sampèyan, pas abhâjâng ka masjid dhuli molè, bânnè masalah nga' nèka, palèng dompet cècèrè lowar tako' èsalongkar bi' binè' èpatadâ' pèssèna dhâggi'. Lah, Rasulullah nèka ta' andi' dhunnya nèka kèng ta' endâ'. Mon ghulâ bi' sampèyan kèng ta' andi', mangkana bhidhâ. Dhâddhi Kanjeng Nabi sanaos ta' andi' arta, ca'èpon kitab Bughyah nèka ta' kèngèng èkoca'aghi mèskèn otabâ fakir. Karena mèskèn fakir nèka artèna muhtaj, bhuto. Sementara Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bhuto. Lah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kondisi yang tidak ada ekonomi, yang ekonominya pas-pasan, masalah arta ta' ngaghungè. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu menyatakan, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surga bagiku." Artèna kadhi napa? Bahwa orèng bhunga lakè binè nèka sama sakalè bânnè faktor marghâna dhunnya, bânnè faktor karna ekonomi. Buktèna, Kanjeng Nabi dalam keadaan tidak memiliki harta, mampu odi' saè, mampu odi' bhunga di dalam rumah tanggaèpon. Kita doakan antara kedua mempelai, antara Mas Ahyar sareng Mbak Intan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluargaèpon èpadhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, mulai dâri dhunnya kantos ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bahasa sè laèn, pagghuna dhâddhi jhudhu ta' sa-pèsa dâri dhunnya kantos ka akhèrat, ka sowarghâ pagghun apolong. Allahumma. Itu yang nomor dua. Yang pertama, niyattaghi ibadah ka Allah. Sè nomor dua, ittiba' li Rasulillah. Sè nomor tello', orèng akaluwarga amantan ka'dinto èniyataghi ghaddul basar, ajâgâ kaharaman-kaharaman, ajâgâ kahormatan dâri sè èharammaghi Allah. Karna mon pas bhujâng mangkèn nèka zamanna cè' ngakhèrra. Kalambhina rèng binè' cem-macem mangkèn. Dhâddhi mon orèng bhujâng nèka mon pas sampè' èpakala, Ca'èpon Syukur rowa mon imanna kowat tako' Imronna sè ta' kowat. Èngghi, mon mangkèn ghâjâ' kalambhi, jhâ' rèng mangkèn osom calana legging. Legging nèka aslina kalambhi dâlemman. Èteppa'na rèng Bhângkalan èghâbây lowaran, ta' ngangghuy rok kèya lowarra. Lebur mon sè ngangghuy bâk semmo lempo, pas enga' lontong kabânnya'an bherrâs. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Lah, orang yang sudah berkeluarga, orèng sè la ampon andi' rajhi, sè binè ampon andi' raka, insyaallah bisa terjaga dari keharaman-keharaman. Jhâ' mangkèn nèka jangankan kèng è pasar. Kaulâ pangajiân mantan terro kadhâng sèyang, pas sè ngajhi è adâ'na bâgiyân bu-embu', bu-embu' nèka ngembhân ana', pas ana'na nangès. "Uwe, uwe." Nèka pas èkaloppaè jhâ' bâdâ pangajiân, jhâ' kaulâ bâdâ è adâ'na, mokka' kancèng, mokka' kancèng, roma-roma kalowar bâgghân. Mon kaulâ jhâ' kèng èangka' èngghi. Sè andi' binè kèra-pèkkèran napa-napa polè orèng bujang, mangkana niyattaghi akaluwarga, ghaddul basar. Kalabân bâdâ sè halal, kalabân bâdâ sè dhâddhi ibadah, maka kaulâ panjhennengngan mandhâr bi' Allah èpajâuwâ dâri parkara-parkara haram, jhâlân-jhâlân sè adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan maso' dâ' narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Salanjutèpon, sè nomer empa', orèng melakukan perkawinan. Sè pertama, ibadah ka Allah. Sè nomer dua, kèng marghâna ittiba' li Rasulillah. Sè nomer tello', ajâgâ kahormatan dâri sè èharammaghi Allah. Sè nomer empa', ponapa niyatta kaulâ bân panjhennengngan akaluwarga, rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè, èngghi ka'dinto kèng nèkellaghina ghânjhârân-ghânjhârân. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zabi." Duwâ' raka'at kèng sè ngalako orèng marè abinè, duwâ' raka'at kèng sè ngalako orèng marè alakè, maka duwâ' raka'at nèka 70 kalè lebbi bhâghus ètèmbhâng duwâ' raka'at sè èkalako sareng orèng bujang. Mangkana mon ulama-ulama dhimèn nèka arajhi tor kadhâng rajhina sèdhâ ghi' ta' èkobhurraghi bâdâ sè arajhi polè, bânnè marghâna napso. Banyak sejarah yang menceritakan kèng marghâ tako' amalla nilai rendha è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng tor kadhâng mangkèn mon èsoro abinè kè' lakèng pas ta' siap. Abinè ca'na ghulâ ghu upacara, ca'na ta' osa ngangghuy siap. Mangkana dhuli alakè bâgiyân grupan hadrah, jâ. Bâgiyân sè ghi' ta' abinè, dhuli abinè, dhuli abinè. Nè'-binè' sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè. Palèng kèng cè' ta' mangghina alakè ghulâ padâ ghi. Bong ghi' matabâr, Bu. Yang terakhir, sè nomer lèma'. Anapa mè' kodhu abinè? Anapa mè' kodhu alakè? Li baqa'i naslil anam, kèng ajâgâ tepteppa katoronan, tako' ta' ngaghungè na' poto. Mangkana du'aaghi. Sè kaduwâ nè, antara Mas Ahyar sareng Mbak Intan, mandhâr bi' Allah èparèngana na' poto sè bânnya'. Amin, Allahumma. Mbak Intan, bân taon mandhâr rembi'â. Apa mè' aghi? Èngghi ghu napa kor rembi' ghâmpang ngembung salamet ana' dhâddhi ana' saè ghu napa? Du'aaghi mandhâr rembi'â bân taon, bân rembi' mandhâr kembhâr, ma'lè dhâddhi ibu Hawa kedua, ghi. Iyâ, makè ta' bân taon kèng mandhâr bânnya'a pottrana. Amin, Allahumma. Karna ana' nèka ca'èpon orèng Bhângkalan masekken. Orèng mon andi' ana' nèka jân sekken. Sè sekken nèka hubunganna. Dhâddhi ompamana ka mang ana'na bâji', mon ka ana'na nèser, pas neng-enneng. Nèka masekken. Karna mantan nèka bânnè karo mapolong sè duwâ', mapolong duwâ' keluarga besar. Antara Bapa' Khodai sareng Bapa' Soleh mangkèn nèka jhughân atarètan. Mangkana mon rèng lambâ' rèng amantan nèka pastè dhâri pihak bhisan lakè' ka mantan binè' biyasana ngèbâ tettel, ngèbâ pelotan, ngèbâ dudul. Nèka rèng lambâ', ta' nèng cècèr, poko'na kodhu ngèbâ'aghi pelotan. Arapa? Mè' pelotan, duwâ' keluarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èpakon ngèbâ'aghi tettel, arapa tettel? Duwâ' keluarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Karna tettel nèka dhâ'ârân ta' nèng pèsa, Pa', rekka'. Mangkana tettel nèka bânnè dhâ'ârna rèng seppo, dhâ'ârna rèng ngodâ. Mon rèng seppo ghighina karè tello' jhâ' ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè ghighina cekka' ka tettel èngghi. Èngèbâ'aghi tettel ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel, pas èngèbâ'aghi dudul, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è tèmor torè jhâ' pakabârâ', ta' saè è bârâ' torè jhâ' pakatèmor, jhung bhâghusân, jhung bhâghusân, pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Arapa mè' ghedhâng mè' ta' èngèbâ'aghi accem? Cèlo' mon accem. Arapa mè' ghedhâng, ghedhâng nèka artèna ca'èpon ghet-sangghet bân dhâng-ngaddhâng, mantanna ma'lè sekken, sè lakè' ma'lè ta' anè-binèyan, sè binè' ta' akè-lakèyan. Maksoddhâ, karo abinè sakalèyan, alakè sakalèyan, èkasango dhâri dhunnya sampè' ka akhèrattèpon Allah, pagghun dhâddhi judhu sampè' ka sowarghâ. Mangkana mon adu'aaghi mantan jhâ' karo du'aaghi è dhunnya saos, tor kadhâng bâdâ, kita doakan kedua mempelai, mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Mon karo ghân kakek nenek sè èdu'aaghi, mon kakek nenek atellak, sapa sè ngasaghâ karèna, jiyâ? Dhâddhi, mon èdu'aaghi bânnè karo è dhunnya saos, du'aaghi mandhâr apolonga sampè' ka sowarghâ. Mangkana, pas èghibâ'aghi gheddhâng, ghet-sangghet bân dhâng-adhâng sè kaduwâ ma'lè sekken, karna gheddhâng nèka filosofina ca'èpon, tong-sèttongnga wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ nèka pas matè, ta' abuwâ kèya, nèka gheddhâng. Dhâddhi, pan marè abuwâ, ta' abuwâ kèya, pas terros matè. Èarepaghi marè akaluwarga, cokop nèka èkasango matè. Mangkana è ka'anto otabâ è Songennep, mon bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' abuwâ'â polè, pogher bhâi, ta' bârâs gheddhâng ajâ, tè. Jhâ' la obu bhâi. Lah, kenapa kok keturunan? Karna manossa nèka sè palèng bhuto, baik è dhunnya otabâ ka akhèrat, nèka na' poto sè partama. Na' poto nèka èkoca'aghi buwâna atè. Arapa mè' èkoca' buwâna atè? Tadâ' kabhunga'an sè lebbi mabhunga ètèmbhâng kabhunga'an sè ombâr dâri na' poto. Èngghi napa bhunten? Bân tadâ' kasossa'an sè lebbi masossa ka orèng seppo katèmbhâng, ampon tinggal ta' napa. Ampon tinggal ta' napa, dhâggi' katèmor polè nèka. Bân tadâ' kasossa'an sè lebbi masossa ètèmbhâng kasossa'an ka'dinto sè ombâr dâri na' poto. Mangkana è dhunnya ghuli bi' sampèyan. Jangankan na' poto nèka kèng pas apal Qur'an, jangankan kèng èpamondhuk 20 taon pas ta' lè-molè sè ta' bhunga arèng seppo. Na' poto kèng mennang lomba bhâi. È dâlemma Kè Abdul Hayy. Embu'ung sè acarèta samènggu ta' marè. Kèng mennang lomba, entar ka Jeraja, "Alhamdulillah, kana' tang ennè' ro juwara tung." Entar ka Jhutimor, "Alhamdulillah, tang ennè' juwara tung." Entar ka Jhâlâu, ngabâlâ jiyâ. Tatangghâna tèghâ ta' bettha acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè. Ana' embu nganu lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Juwara tung ongghu?" "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Cuman jhâ' la ana'. La nèka è dhunnya. Cuman harapan yang lebih besar, ca'èpon ulama, sampè' Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali menyatakan, ana' nèka sè palèng èkabhuto, bânnè mas'ala è dhunnya, tapè kaulâ panjhennengngan ketika ampon abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' arebbhân sè palèng rajâ kecuali du'aan minal aulad, du'a-du'a dâri na' poto sè dhâddhi amal jariyah, sè dhâddhi ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ' ketika kaulâ panjhennengngan ampon abâli dâ' ajunanèpon Ghustè. Mangkana Bapa' Ibu kaulâ bi' sampèyan nèka, endâ' ta' endâ', ghellem ta' ghellem, pagghun matè. Mangkana Yasin menyatakan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Manossa mon omorra sajân towa, nunakkishu fil khalq, penciptaannya diputarbalikkan. Bi' Allah bâdânna èpabâli ka asal polè, èsongsang, èbâlik, èpabâli ka asal, afala ya'qilun. Pola ta' mèkkèr èngghi, aslina bâdân kaulâ bi' sampèyan èobâ sareng Allah, kèng nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan sajân arè sajân semma' ka patè. Lambâ' dâ'-adâ'eng lahir kaulâ bi' sampèyan ta' tombu sè anyama ghighi. Èngghi napa èngghi? Towa-towa bi' Allah ghighi èpangacapak ghân sèttong, ghân sèttong. Èpabâli polè. Lambâ' kaulâ bi' sampèyan mon ghi' omor 20 bân parabâna èkoca' losning, sala alos konèng. Mon la omor 60 bânnè losning, nèng los, sala ta' konèng celleng polos èngghi. Lambâ' dâ'-adâ'eng tennyeng. Lambâ' kaulâ bân sampèyan obu'eng celleng, saamponna towa mangkèn aobâ potè. Arapa mè' aobâ? Lambâ' dâ'-adâ'eng kaulâ bân sampèyan sehat. Adhu, mon ghi' ngodâna lambâ' pas andi' pencak silat. Pokok pola tawang lèng dârma, kèng mon la omor 90 ta' osa asilat, jhâ' rèng lèbât è tabunan èterbek angèn melkot ka kabelluran nèka. Anapa? Manossa nèka kapan towa èpabâli, lambâ' ta' andi' kakowadhân, ketika towa ta' andi' kakowadhân polè. Setrum èlang kèya, èngghi. Mangkana lakè binè nèka mon la towa kan la ta' apolong tèdung. Balakè è langghâr biyasana, babinè è dâpor. Bi' kompoyya sampè' ètanya'aghi, "Arapa, Ba, mè' pas apetthal, Ba, pas enga' dârâ, Ba?" Nyambit balakè, "Adhu, jhâ' la towa dârâ ma' acong." Cang kompoyya, "Iyâ la tèdung apolong rapa, Ba? Dhâggi' ghu ta' la amadâ' remma dhibi'." Babinè pas akèbâ', "Ta' bisa, Na', mon la towa jhâ' kerso'." Kerso' dâ' remma, Ba, iyâ ker-ker jhâ' ta' maso'. Kerso'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ kakalèrowan, kasala'an dâri sè padâ pa' murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaèntèngan, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora atas nama pribadi. Manabi bâdâ kabhendherrân dâri sè padâ pa' asli min kafadhol dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.